sad je onda je šljiva. Ne, od skorušena ova divljakinja. Od jabuka, ona divlja jabuka. Pa ima plodova? Ima maće ovi, a one i budu maće. Male jabuka, ovo samo primalo. Vidimo gdje je to. Evo nas, to je ta ploča. Evo ih. To sve je vama i iza još počinje. Ja to isto snimam. Evo. Ne, nije vama. Vidite nove. Iza tebe. Di je dinosaur skušano odalo, da. Ali kod nas su bili ovi papkari uvijek. Pamtivica. Učiš malo od stvari. Napio sam se vode. Dobro. Šta je to može? Ron! Pusti. Da, Ron. Tata Ron pije vodu. Tata Ron pije vodu. Tata Ron pije vodu. Vidim. Ali popit će vodu. Sada popije vodu. Can't drink that water. Tata Ron opet pije. Ajme, sada mi je taj Ron. Malo sada malo je dobar. Ovaj put, dobro. Tata, sto tragovi. Jesu. Dobro, znaš ti što je dinosaur? Da. Što? Pa dinosaur. Stara životinja što živjela prije. Pa da, životinja stara. Milijun godina. Vidiš, Lore, tu je dinosaur spava i vidiš tu ostali tragovi od kosenu, od kože, od laka. Ne, to su